2025 za ntchito yofalitsa mtengo wa Mulungu ku Malawi. Malingana ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party, Dr. Jesse Kabwira alemba chikalata madzulo omwe ano kulilembera boma kuti lisiye kulowerera ntchito za bungwe lija la Malawi Electoral Commission. Akuganiza kuti kutula pansi kwa mkulu oyendetsa zisankho Bambo Andrew Mpesi akuti apangitsa zimenezi ndi DPP komanso boma la DPP. Akuti akumakhala jijiri kulowerera ntchito za kumeki. Mukumbukira kuti tsopano ndi kuti bungwe limene la meki likuyenera libwerere ku Blantyre malingana ndi court kapena kuti bwalo la milandu. Ndiye kwayamba kuchitika zinthu kumeneku taonako ndithu Andrew Mpesi atula pansi udindo. Ndi pamenetu chipani cha Malawi Congress chikubwera ndithu kudzera kwa amayi Kabwira kuti ayi zachitika papazi sizinachitike bwino chifukwa akuchititsa zimenezi ndi DPP akulowerera ntchito za meki. Timafuna timve maganizo anu kuti kodi akabwirawa akulondola. Tiyamba motero ndi Malawi Airlines. Muli ndi ufulu oyimba foni ku WhatsApp ngati muli m'mayiko akunja, komanso inu muli mdziko muno mulinso ndi ufulu oyimba foni pa normal call. Bwanji tiyambe ndi Malawi Airlines timve maganizo anzika kuti kodi zimene akabwira akulankhulazi akulakwa ngati. Announcement: transition to cashless ticketing. Malawi Airlines would like to inform all valued customers that effective 1st May, all ticket purchases will be conducted exclusively through cashless transactions. As part of this transition, payment will be accepted via bank transfers and POS machines for various banks available at our offices. This measure is designed to streamline our processes, reduce transaction times, and ensure a safer, more secure way of completing bookings. Cashless ticketing will complement our existing online booking platforms, our website,
and our mobile application while aligning with global aviation practices that embrace digital payment solutions. We encourage all customers to prepare for this change by making use of the available electronic payment facilities. Our sales and airport staff will be available to guide and assist customers during this transition. For further assistance, please contact our customer service team via customerrelations@malawianairlines.com or call our support line. We remain committed to serving you with dignity, efficiency, and care as we embrace this new chapter. This announcement is brought to you by Malawi Airlines Management. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Malawi Airlines amene ndithu ndiye mapartners athu. Tiyambepo program yathu motere kuti tiyambe ndi awa. Mwaswera bwanji? Hello. Mwaswera bwanji bwana? Ndaswera bwino kai. Ndaswera maseko. Ndaswera bwanji kulutawa. Ayiko bwino. Malingana ndi nthawi yathu ndiyokokera pano timve maganizo anu pa zimene tikukambira nazi. Ifero tili kumunda tudikira galimoto yapa kuti tinyamule chimanga tiuzeni. Chabwino. Anthu amandilangiza ndacho tsapo kaye wala akachita mukakamira mwina. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ayi ndaswera atu bamboka ya ino. Ndaswera timve maganizo anu ndikuti dzina lanu pa nkhani. Choyamba ndine kabwelebwele paluntha ine alikili nyama kulikoma. Kani odaivesa. Amayi wakabwira kubwerapo kuzanena zoti aboma imene DPP ya ikulowelera ntchito isiye. Kani ndiyoona komano asaiwale akabwirawo kuti iwonso ali mboma adachosa anthu ena ntchito kuyikapo awo. Ndipo ndikukhulupirira kuti chipani china chilichonse chomwe chimatenga boma pa nthawiyo chimachosa anthu akuluakulu amene ofunikirawo nkumayikapo awo. Mwachisanzo ndipite ku ame amachosa wamkuluyo nkusayikapo awo, ku polisi chimodzimodzi, ku meki chimodzimodzi, ndi asadabwe kwenikweni yayi. Izozo nkomwe zidakhazikika kuno ku Malawi. Ku Malawi tili ndi ndale za kuno kwathu kuliko matimati za ujinga. Tili ndi ndale zosakhala bwino, zosamanga dziko. Tukuthokoza. Amalawi tilitenge dziko lino kuti ndi lathu. We will never have any Malawi that uyuyo tikumuononga. Ifeyo zathu zatha popeza ndi pakuluakulu koma nanga ana akudzawa, ana amene ali ku sukulu tafuna zabwino zanji. Ndiye asadabwe kwambiri akabwira. Ayi izozo zomwe zidakhazikika kuno ku Malawi. Chabwino. Koma kwambiri ndikukufunani ntchito yabwino. Tathokoza. Amagawa chidzoloche. Tathokoza kwambiri bambo wanga mkhale ndi usiku wopambana nkhwatawota. Nanunso. Kupitirira kumva maganizo anzika amene wayambapo. Mukaona mzithunzimu asenawo ndi ampesi enawo ndakabwira. So ampesi wa achita resign. Kumeji uko basi ngiraso ntchito. Pamenepo akabwira pamene abwera kuti zachitika zitu tiloze chala DPP fund imene yapangitsa lowerera zimenezi pa line balindani mwaswera bwanji. Aswera masigo kumeneko. Ayi ndaswera. Dzina lijako. Dzina langa ndine Sambanda. Bwana Sambanda. Ndikuyankhula kuno kudowa kuna mbuma. Kuna mbumako mwaimva bwanji nkhani imene anena akabwirayi. Alakwa ngati uganiza choncho? Akabwirawo sadala kwitsa kwenikweni. Chifukwa zikuoneka kuti mutati muone ngata mpesi achita resign. Aonapo china chake chimene ndikuti aboma kuchita makamba ka chipani chimene chiketi. Chifukwa mwinango kaona kuti apangire resign chifukwa mutati muone mmene analipa lilongo yapa panalibe malo kuti azikhala bwino. Koma chokha chongola apite ku Blantyre ndikuti zikuoneka kutiwo akutengera mwina zali journalism. Mutati muonetsetse ngakhale kuti maganizo a president amakhaotera kuti mwina makhozo kwazo chiganizo otalifirero. Koma tikaona mmene muli mdziko munomu. Kodi wakhazika office ku Blantyre ya meki ndi kunathandiza anthu akumpoto. Kuoneka kuti anthu akumpoto ndikutsira thandizi. Then chifukwa mutati muone anthu
mmalawi mweso ndi asamene ndindorali kuti angali kuplantai chabwino mwina nchifukwa chake ambiri kumene kuja kumeki asiya ndi ntchito muona chifukwa chakufuna kuti mwina make ali ncholinga china wakakamiza kuti apite kublanta yako ndi ajadziwa kuti apapa sizitendera ndi akabwira sadala biti angofuna kuchilunga muchiwanache ndi muona zinthu zimene ziyendera chiziyenda bwino ndikuti DPP jifuna anthu ambiri akumene kujako asiye ntchito. Bwana Sam Banda, yes, mukumva fungo loti akhoza kusiya anthu ochuluka kumeki mmene ndikuganizira chikhozo lero chifukwa chakuti mulele muone amekera ajada nina kuti ifeyo siluona chabwino kuti kakhe kublantaya ndi mulele muone adakhala ngati pamene paja masusa ndi a president koma poti nanga sikhoda gamula ndi mwina nchifukwa amekera jambiri ankati kuti kwangu pangalizayi chabwino ndi mulele muone sizabwino konse ndi kuti dzikoli lionera kuti kukondera kuchigawo chimodzi ndezi tikuonekerana chabwino ifwatu chilungamo chake nchakuti ukhazika zinthu pa central region sinduli nokondera koma kufuna ukhazika chinthu pakati okay ndiye munthu wakumwera akublanta aziyenda mosavulira kufika palilongwe wakumporoso chimodzi koma zinthu mapitsa kublanta zikulu zina sibwino ndiye malawi aliyense azithandizika. tayamikira Bwana Sam Banda kunambuma kudowa mukhale ndi usiku wabwino. Tathokoza kwambiri kupitirira kumva maganizo anzika kuti kodi nkhani imeneyi ayambitsa akabwirayi ayambitsa nkhani yoti ndiyoona mwasula bwanji madzulo ano palaini apa mwasula bwanji apena kuti achotse sadakonzeke titolena mwasula bwanji chabwino nzika za dziko lino kupitirira kumva maganizo amene tikupereka mprogramu ino timatero kuti ayi muli nawo ufulu wonse bwanji mundivomereze kuti technically tuone kuti tisathe ma units anu koma kuti tuone kuti kodi vuto lili pati pa phone yathuyi. We'll be right back immediately after this short break. Mwinaso titenge utenga my brother Henry Malunga tibwereze utenga ochokera ndithu ku Malawi Airlines tikhalanso tikubwera posachedwa pa kuti tipitire kumva ndemangazana Malawi. Announcement. Transition to cashless ticketing. Malawi Airlines would like to inform all valued customers that effective 1st May, all ticket purchases will be conducted exclusively through cashless transactions. As part of this transition, payment will be accepted via bank transfers and POS machines for various banks available at our offices. This measure is designed to streamline our processes, reduce transaction times, and ensure a safer, more secure way of completing bookings. Cashless ticketing will complement our existing online booking platforms, our website, and our mobile application while aligning with global aviation practices that embrace digital payment solutions. We encourage all customers to prepare for this change by making use of the available electronic payment facilities. Our sales and airport staff will be available to guide and assist customers during this transition. For further assistance, please contact our customer service team via customerrelations@malawianairlines.com or call our support line. We remain committed to serving you with dignity, efficiency, and care as we embrace this new chapter. This announcement is brought to you by Malawi Airlines Management. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Tipitirire ndi program yathu tenga ndemanga uchokera kwa nzika. Masura bwanji palaini apa? Hello. Bwana masura bwanji. Hello bwana. Ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira. Hello. Perekani maganizo anu bwana. Right, tacho chapo fujo kuti akumvera ku TV pepani mukozanso kuimba
chifukwa ikumachita ndithu ka feedback osakhala bwinobwino. Zikutivuta ndithu patali komabe we are trying kuti wina aliyense timumve. Mukayimba foni tingolangizanabe kuti mumayenera kusiya kumvera ku TV iko chifukwa kumakhala feedback ya chilendo. Ndikuti ino mmachedwa kuti ndikulankhuladi ku TV ndipo pakhala ma seconds ndafuna kuti ndilankhule choncho pakati ma seconds nataka 5 seconds kandi bwanji yaini yake oziwa amene zimayendera mlengalenga mwa madziwa. So pamene phone makhala direct ndero mukangona tayankha sonthani talikiranani ndi television yanu kapena ichitseni kapena pitani pabwalo basi tiyankhulane timve maganizo anu nzofunikira kwambiri tipitire kumva maganizo anzika madzulo ano. Tikuvutika ndi nkhani ya technical komabe still tikuyesetsa kuti timvane. Chabwino tione nawa kuti kodi mwina alankhula. Mwasula bwanji? Mwasula bwanji bwana? Ineto ndasula bwino kayo. Ndasula bwana lanu dzina umwe mwatimbira. Ineto ndine sindifuna kuchula dzina. Pereka maganizo anu mu mphindi imodzi. Maganizo anu ndotani? Pungoli zimene nkulakabira zinthu zosokoneza komanso zosaganiza. Sanaganize pati. Wani chifanana kuti ni make yo idalikale ku plantaya. Idalikale ku plantaya make yo de awa sikwa kuti muonesese ma office amene adali kuno kwa mega adali kuno amapanga rendi. Pamene ku plantaya kuli ma office nditu awo. Nkona awadali na kuti ababa zobanga rendi keni awa abwerere ku plantaya ati agirechero ku plantaya. Osada apanga journalism iyayi. Ifankani zetu samazi patijizo yayi. Anteso ngarafia nchito sif zifugazake zimene ziyayi. Okay. Deuri pali zifugazina osaka gari zimene ziyayi. Sipasi zobwizano sabu tsabaje kwa ujeni ukosoto mkuchiroso ukosadaga zile nchito. Mundu sanga siye nchito ifona uri amutumiza kwina iyayi. Chabwino. Zamweni. Tathokoza inu poimba foni mukhale ndusiko opambana. Kuno kwa chisako. Tathokoza kwa chisako. Amene onditwa kuti kodi maika bwira akampesi wakuza ndi zifukwa zake kapena mungu zilumikiza panokha kwa chisako kumene kupitira kumva maganizo anzika. Mwasula ku bwanji madzulo ano? Taswera kaina mwasula bwanji. Bwana ndaswera dzina lanu kumene mwatimbira. Aphiri kuno kundonda. Kodi aphiri mwamvetsera kuno bwino akabwirawa? Akabwira tamvetsera kuno bwino. Ngati akulakwa kodi? Akabwira tipozolera kuti mina ulankhula kuti nchiganizo cha munthu mmene aganize kuti alankhule malingana ndi ufulu olankhula. Komabe potengera unena kuti munthu poganizira mmene zinthu zoyendera masiku ano famaganiza mmene aolengera kuti anthu awa ayike chipakati ndizo kuti mwina anthu akumpoto azifika bwino anthu akumwera azifika bwino kutengera ndi Aphiri. Zarivutaswa pamenepa. My brother, today ndiye game yatentha kwambiri. Tibweranso ndi Malawi Airlines. Ndimfunse mzanga my brother Henry Malunga angoti chotsapo pang'ono kuti akufuna kuzera uthenga kuchokera ku Malawi Airlines. Technically we are being challenged. Tibweranso posachedwa msesunthe. Announcement. Transition to cashless ticketing. Malawi Airlines would like to inform all valued customers that effective 1st May, all ticket purchases will be conducted exclusively through cashless transactions. As part of this transition, payment will be accepted via bank transfers and POS machines for various banks available at our offices. This measure is designed to streamline our processes, reduce transaction times, and ensure a safer, more secure way of completing bookings. Cashless ticketing will complement our existing online booking platforms, our website,
and our mobile application while aligning with global aviation practices that embrace digital payment solutions. We encourage all customers to prepare for this change by making use of the available electronic payment facilities. Our sales and airport staff will be available to guide and assist customers during this transition. For further assistance, please contact our customer service team via customerrelations@malawianairlines.com or call our support line. We remain committed to serving you with dignity, efficiency, and care as we embrace this new chapter. This announcement is brought to you by Malawi Airlines Management. Malawi Airlines from the warm heart of Africa. Malawi Airlines tipitire nayo program ineyi ndipo kwa lero tipepese kuti zimachitika zimenezi ngakhale nthawi zina umatha kublema munthu amayi kuti simayi yalumpha moto zimachitika moto uli pamenepo basi simayi nkulumpha moto zimatheka zimenezo so timangona titatero kumabe tipitire ndi program yathu masolo bwanji madzulo ano andaswera apa tikuona ngati tikumveka ndikuti kumene kudzina lanu kono kunkhata uvuzi Patrick Banda kodi akabwira ayikhazika pansi tu DPP kuyilangiza alakwitsa kuyilangiza ngakhale kuti topic isinayivenga sinangofika kumene pa TV komabe ni mava mayanankhera ngati sinkhani yakuzaza maofesi ya meki yawa anaona kuti zimakhala yovuta kwambiri makamaka kuno kwathu ku Malawi chifukwa zimakhanga zimatengera ndale chifukwa ngati ife yakuno kumpoto tinayiko dziko nayo limakhala ndi chigawo chapakati tingatipita ku Tanzania ku Dar es Salaam Zambia ku Lusaka ndikuno kumalandi Lilongwe manafunana maofesi yonse atakhala ku Lilongwe zikozo umayenda bwino pakuti ndibokala sena lesa matuba nga zimene akufuna tingo chivomereza kuti apopo tabwera sana alakwitsa koma yankhula chilungamo chifukwa dziko nalonso limakhala ndi pachombo pa dziko ngati Lilongwe inofunika maofesi wonse apezeke pa Lilongwe. Okay. Zisi mtsagwana. Kuthokoza kwambiri kuti munabwera mufulumira kupereka maganizo anu. Zomwe kwambira bwana. Zikomo kupitirira kumva maganizo anzika amene Pano pati kupanga bwanji. Masolo bwanji. Pano kuti achocha menewo. Masolo ako bwanji madzulo ano. Ndaswera masolo bwanji. Ndaswera bwana. Zikomo. Ife takulandira nitu kwambiri pa program ino ya chidzulo. Tokoza kwambiri kuti matira ndakachiwiri. Kula aphiri? Aphiri. Pitirizani inachita mwa chipongwe foni ndiye tayipanga masamu bora isathimeso. Akanene kuli madero kuti akabwira alankhula malingana nofulu wawo ngati munthu olankhula. Koma ndi madero kuti anadabitsa saving kamuso. Ndali mwana teteno likulu kale la dziko lino lidali cha sinali kuzomba likulu la dziko lino. Kalero ndekundale zamasiku ano kumakhala ndikovuta ife maganizo awo munthu amene pano pati mayendera timati anthu akumwera azitenga Lilongwe monga matita kasona kuti azikadosiri lero akumwera sangavutike kufika pakati akumpota sangavutike kufika pakati pa munthu ngati dziko singalephere panga zimenezo ndipo munthu umenewo koma chiyambi chene chidavuta ni chiyambi chimene akamuzama kapena kuti no kalekale umene ankakhazikitsira kuti titenge zomba zikulu ndizo zikulu zimene zidakhala kumwera zikulu zimene zofunika zikhenda pakati kumakhala kovuta kuti zichokene kumwera kuja zidye pano pakati nditi mangana mwandale choncho osati mmene zinthu zimene zikhalire so atakhala ngati no maganizo anthu akuluakulu athu angana president aziona kuti kodi munthu wakumwera chinthu Yeah.
zimene zimachitika tikuti moto umakhala pomwepo simaso pomwepo koma simaija imaganiza zolumpha moto ndiye timamukalipira mzimayi azimayi mutikhululukire titengeso uthenga kuchokera ku Malawi Airlines. Will be right back immediately after this tionenso technically kuti kodi chavuta nchiyani. Announcement. Transition to cashless ticketing. Malawi Airlines would like to inform all valued customers that effective 1st May, all ticket purchases will be conducted exclusively through cashless transactions. As part of this transition, payment will be accepted via bank transfers and POS machines for various banks available at our offices. This measure is designed to streamline our processes, reduce transaction times, and ensure a safer, more secure way of completing bookings. Cashless ticketing will complement our existing online booking platforms, our website, and our mobile application while aligning with global aviation practices that embrace digital payment solutions. We encourage all customers to prepare for this change by making use of the available electronic payment facilities. Our sales and airport staff will be available to guide and assist customers during this transition. For further assistance, please contact our customer service team via customerrelations@malawianairlines.com or call our support line. We remain committed to serving you with dignity, efficiency, and care as we embrace this new chapter. This announcement is brought to you by Malawi Airlines Management. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Well, tipitirire sadandaula mjiradio zithenga zimenezi. Masura bwanje. Kasura bwino ni masura bwa. Inayonda sura bwana tikudziweni kumene tafika majurano. Tafika kuti majurano. Hello. Yes bwana, masura bwanje. Masura bwanje. Ndaswera lanu dzina umwe matimbira. Bwanje njalo kudeta ngifite kuza. Kudaki ngisire nkhani muitsatira? Kani unayona ine. Kodi ndiye mpaka nakabwira afika pokakhazika pansi DVB kuti inutri namemwe apangitsa kuti ampesa achoke pa mpando achite resign. Zimene zoona? Zimenezo mbali ina zitoka zoona, mbali ina sizingakhale zoona. Taifotokozani mbali yanu, muimvetsa motani. Mbali ina malipa latentha malo umenera kupereka mpando. Zikuona sangari bunge limeneli lili pampani ndi andali. Okay. Wali kaputili pangeji ganizo andala marijiganizo limeneli sikuyenera panganijiganizo hii. Mungu kakhaloti wewe mungu mwakumenda kuno mangona uli izi nandira itese. Okay. Nende apesi awa angona ula ndi panikizo meri nawo bali buno ndingo imapambali. Ori kubunga limene zembegezire zambiri kuchitika wangati munthu wankulu woyang'anira zisankho akudula pasi amene amandalira kumeneko. Ndi kudziwa kuti kaudindo amene ngopatsidwa ngolitolembera ngati kona udindo wankulu amamekiro ngopatsidwa ndi apurezi. Ene sikudziwa kuti ati iyo kodi ngopatsidwaso koma atembekezere kuti zazikulu kuchitika chipapo ika palilongwe sali ngati kuthandizira ena amene ali msalinsayi. Kumabe izizi tikuzangana ndiso la ndale nzovuta. Kodaki ngisile pang'ono chabe. Kupita plant munthu salale ndi omweyo chilichonse nchomwecho. Mpola kwika? Popotu kupita plant salale ndi omweyo pamene zimatengera kuti kuthandiza ena. Usang'anire zayo ifai zako zitokhala kuti zikuyenda komano ena kwathandiza kuti uyenera kwathandiza sizikuyenda. Chabwino. Tamunthu ali kumzuzu akafika plant ngati mmene zilili pano pamu ngamene ayembekezere kuluza kwambiri. Alright. Makamaka pokasiya makalata wa jamarika ya nomination kaya
Menjazo zori mukatiendo yoga kuzuzu bila planta. Yoga kalonga bila planta. Tumeni ataka mayoga kukalonga bila palilongwe. Atakama seva kumbalizi. Tuthokozeni kwa njonja bwana King Selem Kalendo usiku wabwino. Zimombi. Walikupitirira kumva maganizo anzika Masura bwanji majulano. Bwana Masura bwanji. Tulolena menepo. Masura ku bwanji majulano. Masura bwanji. Ndaswera lanu dzina kumemwa timbira. Vega kasungu. Mumveka pansi kwambiri muandikane ndi phone yanu. Hello. Perekani maganizo anu tikumvetsera ndipo mutawandikirana ndi phone yanu kuti timve zimene mulankhula. Hello. Mukumveka pamenepo. Perekani maganizo anu zimene anena akabwera zimazilandira bwanji. Akabwira anena zoona. Anena zoona. Anena akabwirawo. Akulowerera tizindose kumaofekosa kumalowerera. Ekulamphula kwakabwirako ndikuona ndipo. Kukomeza iwowo anatuluka mboma kuti asalankhula akhalekere zinaza zisiwang'anira ayi. Bafunika alankhule ndi asamalowerere yayi. Chabwino. Tathokoza kumva maganizo anu kuti akabwera sakulakwa DPP kulowerera ndi boma lawo kuzochitika makamaka kumeke mukhale ndi usiku wabwino. Kupitirira kumva maganizo anzika tinamva mofutikira koma zimene anayankhula zimenezo. Pa line apa pabwera yani Masura bwanji. Moja phirisa wasungu. Malizitsani. Timatero kuti ufulu wakabwira olankhula linawo ngati mzika ya dziko lino. Okay. Koma kuti no andu pesi rapasi udendo umene ujezo zikhuzana zimenezo ayi. Moti mukuona kuti sizigwizana? Sizigwizana ntong'ono popo. Andi muyendereso muyendekeze anadontere mandazi onse pasi udindo posijida. Chifukwa chani kuti antali manja? And ameja asala orezeka ndi boma idira. Asala orezeka ntong'ono pomo. And Jawa, they are working for selling matter one beat. Palulera zinshiro za boma kumeki. And the under pressure and the sanga good nshiro the minutes to kalira. Okay. That one make it a planta the Kunozen region who manage the jagged. And I'm a in more minute to Sangare de Zeda Mina Jawa, and in Wuzene, Munchen is among them Tunalago, Annabel Tomaja, I don't know what is not supposed to do, and so is a joke. That could be as many. Okay. Is it zone as Mezuitas? What is also Kuzana Kunaguti? Jazina, come on, no salary is a contaminant. Como Orengan and the Malo, it's not making a computer and I would know make it a central region. Okay. From Montojo Planta, percent region in the food. You can open Paul first region in the food. And I got a figure to be. Como you can open central region, I mean, you can open the region of Planta. Zongo Funilo Monto, Buddha Malaya and Bidi, Monto Balide. That's a gratis of Monto Balide. They didn't go zone a film that is Zigoma. Hata nakanga matangazo chama ankora mabetsera mwene zikadaveka. Inaruna ndintela achimwene zomugambiri. Tathokoza phi kuti mabwera kawiri katatu kuyesetsa kuti mmalizitse mfundo yanu mukhale ndi usiku wopambana. Inonso usiku wopambana. Thank you so much. Wakupitirira kumva maganizo anzika. Masurako bwanji pala ina apa? Ya, masera bwanji bwana maka. Ndaswera bwana sinkhalisha manda. Ajoao mazeyu kwa wimbe kwandu wakukasingukona. Mafanana kwambiri ndi asinkhalisa manda ndotayimba posachedwa. Tsopano ajuwawo. Nkhani ndi imene iro akabwera iyambitsa ali kuti kutula pansi kwa ampesi awa ndiye kuti chifukwa choti DPP kulowerera kumene kujeno kumeke uko tinene kuti akuganiza mola kuika ngati ajuwawo. Yes, bambo wanga. Imani pabwino mfundo yanu kuti tiimve ikuoneka ikuthawa cha network. Bola pamenepo perekani maganizo anu.
zodabwitsa chifukwa mwana amene ujene wasiya udimpalo ndi mwana wawo ngati waimujene waimucv akwambiri si atezimpeso sachilendo ndajawa ajene yo adpp ajasa makhala mpakana kuti atiyende kusewu ajoke ifoti adetenga mwana wawo ngwa ujene waimucv asiza chilendo zinzandale zizicho ndingokwathokoza atezimpeso chifo cha kungofuna kuonetsa unene kuti dziko la Malawi amalikonda nkone iwo wangogazirira ngosi udindo kuti mwina pasakhale zinthu zina kutsogolo ifana bakale pacha kwasakasaka kwambiri chifukwa ngati munthu sikuti kutenga galimoto kumpatsa nzako ndeti chikhale chifukwa tikuona nduna zimene akuti anthu nawo zinkana zili ndi malamulo sesati amatenga magalimoto makamwera mowa amatenga azinzawo ndeno zimene akamazi ajese bwira akulankhulira ngati mwana wawo kunati zinthu zimene akumana nazo nkhani yonse ili kubwera chifukwa chonena kuti apresident zimene iwo achadanena kuti America achoka kulilongo apite ku Blantyre nkhani yonse ili kugona pamene popo paona abetonena kuti ode kuti chimene cha MCB ndime chinabweretsa America kulilongwe anthu andalewa amakhala ndi zolinga zawo ankaona kuti mwina pake MCB pobwetsa ndiyoti America kulilongwe ndiyoti ndi nthawi imene ayafuna amene zisankho njani apaso maganizo amene ndiyoti azitibweraso pofuna America ndiyoti akuyang'anaso 27 cholinga chonena kuti mwina azikagwiritsa ntchito zimene iwo akuzifuna ngati dziko tipindulapo chani palibe chimene tingatha kupindulapo chifukwa pamene popo zikungoonetseratu kunena kuti kusakhwima m'maganizo kumene koko ife timaona ngati America amene abwerera palilongwemu ndiyoti ayangata zigawo zonse zimene zingatothandizika kunena kuti anthu awo akhale pa center pempeni munthu sangachoko kuchitipo kumalire ndithu ndi ngati ku Tanzania azipita kulilongwe azipita imene zinali poyamba pachapo ichipsinjo tilibe ndege zodalirika kuti mwina America ngathomagwiritsa ndege nkumagena umanyamula katundu wofunikira umapititsa ku Blantyre imadalira magalimoto okha kodi pamene popo ngati dziko tikuganizapo ine ndimaona ngati timene adachita America kubwera pakatikati palilongwe ndiye kuti akhala pa senta akumbatira mbali zonse folo mene zingatha kuthandizika koma chifukwa anthu andale amakhala ndi zolinga zawo cholinga chonena kunena kuti azikwaniritsa zimene akufuna ndinkona lero litsopana kuona nditani tentapo kwagwedezani nkonapo gwedeza ajena siyo ngati ajena apesiyo tsono mzinthu zokhumudwitsa kwambiri ngati dziko silingamasekerere ngati atsogoleri athu azipanga zachibwanabwana ngati zimene zizi nkumaona ngati dziko likuyenda ndikuti dziko silikuyenda iyayi pali bwino ngati palakwika ifeso tizidzule udindo wa Malawi tiutenge tizidzidzula ngati atsogoleri athu sakuchita kuno kwambiri zedi ngaso kunena kuti ati salipirira maofesi amene akupanga zimene zonse zilipindula chani ngati dziko ngati Malawi zinthu zotathandiza kwakweli zedi iyanika America kuti adagwira ntchito yopambana chinkana ambalena kuti ayi acheya ngai musiri apesi ngai musiri koma adagwira ntchito tamandika ngati dziko tiyende kwambike ndipo tidzayimikira moyo wathu wonse zizidzakhala zisankho ndipo zidalowa mbiri ya dziko la Malawi ndithu tumachidule pembani mainisiwa akuthera panjira komano ndinalizola mainisi athera panjira nalizo yankhula zambiri atero ndithu kuti soda lagwe kulankhula izi komanso ampesi asiya ntchito malingana ndi zinthu zimene akumana nazo ndipo tipitire kumva maganizo anzika kuti kodi nkhani tikambira naye mwitsatira bwanji masura bwanji bwana masura bwanji ndaswera tafika kuti dzina lanu ine ndi Mofolo kuno kulilongwe ku 25 bwana Mofolo foni yanu choyamba mayika pa loudspeaker ndiye kupereka feedback chabwino funika mo sure ndethu pamene munde tili limodzi chabwino maganizo anu ndi otani akabwirawa abalalika kapena akulondola kuti DPP ikulowerera kwambiri ntchito mpaka ampesi asiya ntchito chifukwa cha DPP ikulowerera kumeki uko abalalika kutera anthu akabwira abalalika
anthu akuabakira akuayikira umbuyo kuti nzoona DPP kulakwitsa kuchotsa ayi amene akuayikira umbuyo kuti akulakwitsaso chifukwa choti munthu akakhala mu bungwe limeneli amakhala ngati kuti ndi wa ngati kuti waziko saimiri ya Japan ndiye aho akuoneka kuti amene akuthawa anali ana a Japan zaonekesatu kuti aho anali a Japan samagwirira ntchito zikwayi amagwirira ntchito Japan ndiye aona kuti kuchoka kumene kupasika ku Blantyre ndiye kuti kumbali ya Japan chawo sizigwira chifukwa zinthu zikamachitika zimafuna kuti pindulire anthu ambiri tisapindulire Japan chokhayi ndiye tinaonapo munthawi yambuyo ena amachitira kupangidwa force kuti apange design chifukwa choti amaonedwa ngati achipani china chake ndiye awa ngati apanga okha design aziwa kuti lero mwina wake chipani chankacho sichikundikakamiza kuti ndidani ndipite kumeneko koma ngati akufuna kuti atumikire sakanasiya limezo ulindume sakanasiya sakanapanga suli zaidi ndiye iwo angati apanga design okha aonesa mbali chabwino kumbali ameki kupita Blantyre iza chilendo chifukwa ameki ija inachidwa kuchosedwa ku Blantyre kubwera kulilongo chifukwa cha zandale amalawi ochuluka kuona kuti nzachilendo sinanga kuichosa pa Central Region iza chilendo meki inali ku Blantyre ndipo kumene kuli maofesi yawo kuli nyumba zawo kumiziri kumeneko kunoko inabwera kuno akupanga lezi chabwino nchani chabwino tukumbukira nthawi timapanga chisankho 2020 anthu amachita kunena kuti ndalama zilipo tipangaso chisankho sitinapanga chisankho sokawiri ndipo zinateka ndi apapa chovuta nchani kuti anthu atisauti magalimoto kuchalonga ipa kumapita Blantyre chovuta nchani ine ndikukumbukira president munthu ali kananena kuti tigawane keke aliko tigawane keke uyu tigawane chifukwa maofesi ofisi sangakhale ku chikolo cha pakati zingateka NBC ili ku Blantyre yaina amafuna kuti NBC ijamwende Central Region kodi maofesi ofisi akhale Central Region ku Blantyre ndi tauni yaikulu Constitution City tauni yaikulu kwambiri Malawi muno ndipo tauni yambiri ya Blantyre afuna tauni ya Blantyre ife Chasa College ili kuzomba kumene kuja anthu ati agwira ntchito kuzomba kuja ku Chasa College akupinduliraso town ya Zomba town ya Zomba kuti ziwike chifukwa cha Chasa College kuli prison kumene kuja zikuziwika kumene kuja kuti ndi Zomba chifukwa cha mabungu amene maochi maofisi aboma amene ndiye force achoke ku Blantyre abwere kukoko kunoko kukhale zonse zofunikira zazi city center kuno anthu kunoko ndamene ali kugwira ntchito ku Blantyre kulibe anthu ogwira ntchito anthu amene amagwira ntchito kumeki kujati amakhalanso ndiye ogwira ntchito ena owapangira timalonda ena owakonzera nyumba chani kugwira ntchito za nyumba anthu akumene kuja aku Blantyre kundi madera ozungulira kumeneko athu kumakagwira ntchito pakomumwa mwa anthu nawo sikuwapindula ndiye akufuna kuti Blantyre ife ine ndikudana nazo akabwira abalalika zisiza ndali yayi izi ndizaziko tipindulire ziko tosekega amene aliko tigawane mabungwe abova amene ali ku Northern Region akhale kumwe asachosedwe amene ali pa Central Region pano asachosedwe ana alipo kale akhale kumwepo amene anachisowa ku Blantyre abwerere ku Blantyre konko chifukwa Eskom ili ku Blantyre aichose Eskom ibwere kuno zikhala pa ku Blantyre anthu agwira ntchito ndiye amene akunena zimene ziziwa ndi andali awa ndi achipani sizili ndi achipani izizi meki si achipani tathokoza bambo Mofolo ku area 25 tikomo kwambiri maganizo anga namene ndathokoza kwambiri tili ndi 2 minutes yoti titseke program ino mwaswera bwanji madzulo ano mwaswera bwanji ndaswera bambo anga tafika kuti madzulo ano kwa wimbe ukasungu asinkhalisa manda mwakhoza nazala kuitsa mchichewa pena ndikuzaona ngati ndinu mufananabe ndi akulu ena koma basi inuyo tsopano
Tama bado awiri. apa ndiye awiri enieni timatero kuti khadi imene ayambitsa akabwerayi aloza chala lu DPP kusiya ntchito kwa Bambo Mpesi akuti ndi amene akuyambitsa zimenezi. Ukutheka kuti mwina awuzana kuseri kumwina ndi achipani chimodzi. Nangati zinthu zambiri tumene ndimazitsira ineyo. Nzakuti meki iwo wadziwa bwanji kuti likwatula basi chifukwa cha DPP. Kusowanga likozo wakhala limene akadakhala kuti ali apo. Wadziwa bwanji kuti watula basi chifukwa cha DPP. Okay. Chifukwa munthu ali zifukwa zake sana nene zifukwa zakeza. Ndiye ngati sana nene zifukwa iwo wadziwa bwanji kuti ni DPP. Ndiye kuti kuseri kwa wauzana. Zicha zamwano zichatimanena kuti zochitika mwano. Akatipita ndi kublanta ya rukwana mwana uchano umene wa ndeuda uchitiuzana tawo salola zimene zamsabita kumene. Ndezikatero tiziyenda bwino. Zinthu zimafunika ziyende bwino. Iwo aja MCP namene atachotsameke kublanta kubweretsa kulilongo. Koma amachotsawo kulilongo kublanta kulilongo asana kozeke sonkomu makakhazika paleni. Kodi pakadakhala kuti mpokozeka bwino mese udafunika kuyamba kumanga nyumba za mekizo kena kunkumalika atiyeni kulilongo. Kodi lumpa bwino bwera kulilongo koma pafunika kukozeka bwino osati uchita zinthu zokhala ngati za ndale yayi. Ndiye ngati anena kuti tipita kublantaya awo Mpesi ngati atula basi chifukwa cha DPP ndiye kuti nga MCP zikoma kumpasa. Basi mukhale ndi usiku wopambana Bambo Manda. Zikoma inunso gwera ntchito. Zikoma kwambiri. Basi mwamaliza program ino tathera pamenepo. Takulemekeza. Ndithu mukhale ndi usiku wopambana kasungu. Zikoma. Nthawi yathu amene wakhala omaliza tinabalalika chifukwa cha mmene imajamira choncho koma tayesetsa kuyankhula ndi awiri atatu. Zimene tazipeza mpulogalamu ino akutero kuti Mayi Kabwira sadalakwe yayi akuganiza bwino. Gawo lina la anthu limenelo mdziko muno akuti no mezi lilimu ndiye kuti zikuoneka ngati DPP ili mdzanja ikulowerera nkhani za Malawi Electoral Commission. Ndipo ena atsindika pano akuti tionanso ena kumene kwakusiya ntchito ochuluka chifukwa chakuti zinthu zimene akuziganizira Malawizo ndiye kuti zangoyamba. Komatu ena akunena kompa kuti sono ngati zili choncho ayi ndiye kuti akabwirawo ndi Ampesiwo atokha kuti akhala pansi nkukambirana kuti zifukwa zake nzimenezi. Chifukwa Ampesi sadafotokoze zifukwa zenizeni angoti ine ndatula pansi udindo koma Mayi Kabwira chakupangitsani nchani kuti no mubwere poyera mudzayankhule on behalf of Mr. Mpesi. Zimene nzika za dziko zimapereka ngati funso. Ineyo ndine Moses Magawa siyankhula zambiri pano nkhani zathu zikubwera pa 7:30 komanso pa 8:30 adoration. Tagwira ntchito ndi mzanga Henry Malunga bwanji tikusiyeni tsopano tikukonzekera kuti kodi tichita bwanji ndi nkhani zathu zimene zikubwera posachedwa apa komanso adoration. Mukhale ndi usiku wopambana mwakoma nonse. Have a blessed night. Bye bye.
kukhazikika mwa Khristu ndi kutumikira Ambuye. Jubilee yokondwerera zaka 125 za ntchito yofalitsa mthenga wa Mulungu ku Malawi. Bungwe la Episcopi Akatolika ku Malawi MCCB likulengeza za Jubilee ya zaka 125 yomwe idzachitike loweruka pa 19 September 2026 St Mary's Nzama Parish mu Diocese ya Dedza. Iyi ndi parish yoyamba komanso